Ya ndai gaw jahtum na daw rai sai gaw, ya dai ni mungkan hta conservative and liberal ngu ai dai trend lahkawng nga hku re gaw, re gaw ndai anhte dai ni Baptist ni hkam la gaw anhte conservative grai naw byin ai. Hpa majaw dai hku byin a ta nga yang, anhte ndai Chyum laika hpe madung tawn na anhte galaw taw nga. Chyum laika gaw rawng ai ga si shagu hpe hkan nang hkan sa lu hkra, anhte hkan shadik shatup na ga ai, ngu tawn da re majaw i. Ga shadawn, ya ndai liberal trend hku na nga yang gaw, it's a choice re nngai. Dai re majaw, nang hkrai nang hka yawm mi lu lu, tsa mi lu lu, num mi shuk shuk, hpa mi galaw law, Yesu hpe kam jang, hkye hkrang la chyeju lu sai, ngu ai dai hku na, ya nang hkrai liberal jawng ni grai nga gaw, grai nga, dai ni hkan nang kam ai hku mai galaw le i, ngu mayu gaw le, jawng ma tai timung, jahtum jalai pa naw i, anhte lang sha num sha sa nga ai, living together gawk ngai mi rawng di na i, anhte hpaji hparat mai sharin ai zawn ai ni nga ai le, dai zawn ai ni le, liberal jawng ni hta le, hpa chyum jawng mi re nga tim le, n tsang ra ngu ga, ya dai ni hkra anhte KBC hkan nang hkan sa taw gaw, grai naw i, anhte conservative naw byin ai ga ra nga, ya dai ni talim tamaya sanit zawn zawn ai ni hpe anhte galaw ai zawn ai ni, i, tsa lu ai ngu hpe anhte mara kaba, i, hkumhkrang hpe hten za wa shangun ai hka yawm apak bang ai ni hpe, anhte ni i, mai byin dang i, hpa majaw anhte hkum dingnum hpe yu ai majaw rai nga. Nang hkrai nang i nawku jawng sa di na, wenyi lam hta nang kungzet taw gaw rai sai, rai timung, ndai hkumhkrang, Karai Kasang a na magam bungli bungsi galaw na matu, chyoi pra ai wenyi shanu ai hkumhkrang rai majaw, ndai gaw n shawp n kap ai, n hpru n mai ni hpe adit bang ai ngu, ndai gaw shut ai ngu hku na, hpung a sharin shaga lam hta i, dai ni daram hkra grai naw byin shi la. Ga shadawn laban shani nga yang i, anhte buga de ngang gaw, hkrun lam ma naw anhte n rawt ai madang du hkra le i, grai naw conservative trend hta i, nawku hpung ni hpe anhte naw dai hku naw sharin ra taw nga. Dai daram sharin tim pa naw i, anhte ni yak ai lam ni grai naw nga taw nga. I, dai zawn re re hta i, trend hku na gaw conservative hta anhte ngang ngang naw tsap taw nga ai. Dai hta e, kabu gara shiga hkaw hta gaw evangelism hpe anhte madung dat ai hta e, anhte ni nawku hpung hku nna nan mung i, ya naw nga taw nga hkum ngau shagu ni ya na hpe anhte n-gun jaw taw hta e, kabu gara shiga hpe hkaw tsun hkrai dan ai. Plus, dai kabu gara shiga na sakse hkum ni tai ai ngu ai, ndai gaja wa nan i sasana myit jasat hta e, anhte hkan nang hkan sa hta e, ecumenic ngu gaw, tinang hte ndai trend n bung hkat ai nawku hpung ni hte kanawn mazum ai. Dai majaw anhte gaw Myen mung kaw gaw MCC ngu ai, Myanmar Christian Council ngu ni nga ai. Lashu hkan anhte nga ga na re i, Lashu Christian Council nga i, Myitkyina hkan nga Myitkyina Christian Council nga ni lai. Anhte Mandalay nga mu i, Mandalay Christian Council ngu ni hte, kaga nawku hpung Methodist nga i, Presbyterian nga, anhte jahtum jalai hkra, anhte Catholic ni yawng lawm di na i, dai hku na, ငြိမ်းချမ်းရေး အတွက် anhte ni manu maga na, တစ်နှစ်တစ်ကြိမ် i, ငြိမ်းချမ်းရေးအတွက် ဆုတောင်းခြင်း ရက်သတ္တပတ် ngu i, bat mi tup anhte nawku jawng ngai ngu jang ngai dai hku rai na le i, anhte akyu hpyi ai lam ni, dai ni hpe galaw zawn ai ni hta i, anhte engage galaw i, tinang hkrai sha rai na, chyoi pra dum, san seng dum, ndai gaw i bunghku kum, dai hku n re sha i, laga nawku hpung ni hte ma, anhte mahkri shawn let ai na, ecumenic nga ai nga dai hpe gaw i, ndai အလုံးစုံ ndai manu maga na, ndai hkawm sa hku na, anhte sa nga ga ai, ngu ai ndai lam ni gaw, anhte KBC a na, makam hkri dun i, achet 17 chet ting ting na, dai ni anhte li la wa hta e, anhte npawt kaw na, bai gun chyum ga nga yang gaw, anhte Karai Kasang ngu hpe gara hku mu ai, Madu Yesu gara hku, Chyoi pra ai Wenyi, anhte yubak mara ngu hpe gara hku hkam la, hkye hkrang la ai chyeju kaw nna hkawt i, dai ni anhte shinggyim masha ni a na ra rawng gawng kya lam ni hta e, grau nna Madu hte ni hkyep ai ngu hta e, Yesu hta sha, Yesu hte ngu ai hku na, anhte 2016 na, hkrun lam ting hta e sakse hkum tai lu ni byin tai lu na matu, anhte matut na ta ting ga ngu na ngai gaw, dai gaw, ndai hte mi tsun ra hte gaw hkawk ngut na sai. Nanhte tsun ra daw nga yang ma bai tsun na la. Hkying 4 jau du sai. N san n mai nga ga, san lama i nga ang ai yang dai hta, langai lahkawng san ga le i, san mayu lam ni, ya tsun maw wa kaw na le, n chye na lam ni nga ang ai yang.